Yo, kui di pasae, pabbalue, kayak ko me urusatta. Yang penting tajamani. Kan makitu, sehingga ada orang yang melonggarkan itu tanpa melihat. Padahal engka maneng dalelena. Bahkan iya nasengnge pemmali tomatoatta riolo engka dalelena. Bukkai kitta Imam Zarnuji dalam kitab Ta'lim wa Ta'lim. Iya maneng tu nangka pemmali, de nawedding sanre okko daung pintu, de nawedding bukka jendela ko pura massempajang asara, de nawedding to masserring tengnga benni, masserring ko wenni okko bola. Engka maneng dalelena. Cuma de mi nengka dibaca, idi ampe tuli pasala. Itu ada semua hadisnya, dan itu memang ada di kitab. Imam Zarnuji itu kan menulis dalam kitabnya. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, sidang jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukurillah, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sukkuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iya wettuewe eppa aga-aga napake dallekiki. Umuru, teppe, adisingeng, sibawa wettu. Nassabari nato pada engka hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Niat melo ipagangka ri lalenna wettu itu, mamagi-magi na engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng. Saba iyatu ko agamae, Pak, Bu. Yang penting tuli magguru moki matteru. Aja mo tapassai, aja nato nato leppang. Pa iyatu ko de nato magguru, bahaya. Iya ko to magguru mo matteru, insyaallah. Pa iyatu ilmu itu seperti itu. Iyatu paddissengengnge mega nonroi tama. Ada ilmu yang khusus mempelajari tentang masalah hukum-hukum, makkeda te fikih. Engka to paddissengeng khusus menata hati, perasaan, dan keadaan kita, iyanaritu ilmu hakikat termasuk tasawuf. Makkeda te ihsan, termasuk adab. Engka to paddissengeng yang memang khusus mengkaji masalah pikiran akliyah, makkeda te ilmu tauhid. Iya, sisala tu. Iya ko hukum-hukum pasti mappangewangi, sebab banyak pendapat. Sebab Puang Allah Ta'ala mato makkeda, "Walizalika khalaqahum." Makko memang to ko rupa pancaji tidak satu paham. Jaji, nengka tau ciddi ri pendapat melo napajokka na masalah fikih, iyanatu tau mewai hukumna Puang Allah Ta'ala. Pa Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ulle sesiddi paham atakku nasaba iya matoro, tapi de umelo." Makko memang tu ro pancaji malelleang paham. Sehingga okko masyarakat ta tu mega rupanna pendapat, aja takkeda maja de mega ladde rupanna. Puang Allah Ta'ala memang to makkelorengngi makkuaro. Apa iyana de tamelo tarima iyatu mate bawanni. Atau aja sisa na tagguru. Apa iyamitu tau maderri mega gaga nessa ko magguru, yo ko de na nagguru de sisa na gaga nessa. Maka to itu kajana tau bodoe, Pak. De na madosa ko engka gaga najama. Ko de nisseng. Nah, makkiro. Jadi, makanya tu Nabitta engka to tu gaga natte, makkeda aja na mega ladde pakkutanamu, pakkutana silallu-lallu. Apa olo de na niat, de na nilaharangeng, iharangi gara-gara tu limakkutanangi. Tiga yaseng, termasuk kan mabbalu tai maneng. Massele bakoro sibawa asu. Itu. Kan mega masalah makkokkoe. Biasanya masyarakat kan napigau bang, na siapa titanya asu anre, kan begitu. Tapi nanti ketika dikaji dalam hukum-hukum kan masalah. Jadi makanya engka tu gaga make tau panrita, ammekko bawang olani. Jadi engka gaga mammekko tau panrita sebenarnya bukan karena tidak boleh, bukan juga karena dibolehkan, tapi kadang dia melihat maslahatnya. Ya, masih nengka mo tau palaba itu de naci masalah. Termasuk kemarin dia sering dipermasalahkan, iyanaritu narekko mappuasa sunnah Syawal i tauwe nappuasa passelle to. Makkeda wedding ga pale, engka metto tu tau panrita makkeda iyako sunnah sibawa wajib, de na cocok. De na cocok igabung dua niat sunnah antara wajib. Iyako sunnah sibawa sunnah cocok, sholat sunnah tahiyatul masjid, ipasiniakengngi sibawa sempajang sunnah jenne, jaji. Pak sunnah sibawa sunnah. Iya narekko sunna sibawa wajib, kade makkeda de. Iya ko sunna sibawa wajib, ciddini sapa tu wajib mi bawa, sunna de na wajib. Katoto gaga sunna sibawa wajib, tapi sunna mi essa, de nessa wajib kega. Narekko engka tau mappasu sakka, naniakang tu passidekka, passidekkana mi essa itu, de nessa sakkana. Itu makkiro. Jadi engka makkoro, tapi engka tetap panrita, termasuk ulama Syafi'iyah dengan sebagian dari ulama Abu Hanabila, makkeda de, iya ko sunna sibawa wajib, de mereka bisa. Nah, makkiro, makanya mega tu rupanna pendapat. Maka maja na mega ladda, tau panrita kan makkeda memang tommi Nabitta. Siapa yang berpuasa 1 bulan penuh di bulan Ramadan, itambai enneng essona uleng Syawal. Seakan-akan, de nakkeda pada, makkedami seakan-akan berpuasa 1 tahun lamanya. Magi nakkoro nasaba kata sidi amala ka 10 appalanna. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau'i ciddi deceng atakku, ikan dipaggenne 10 nilaina. Jadi kan 30 ramalanna to, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 hari ko uleng Syawal mancaji 60, nasaba kali 10. Jadi ipasijumlai 360-na. Na lalenna sitaungnge kan 360-na esso. Makkitu pai perhitunganna. Mega apa tu tau nasa iya ko mappuasa Syawal ite pada ko mappuasa sitaung. Iya ko de mappuasa Ramalang dan ini jaji. Mega makkiro. Nah, ini kadang sehingga dari situ nanti muncul banyak pendapat. Mega pendapat ko tu engka makkeda mesti mututupi jolo qadamu nasaba iya ko de mututupi qada puasamu, kade pa nasiulang ko mappuasa. Itu, kade pa nasiulang. Iya ko engka misalnya pitung esso de mujamai, namelo ko mappuasa Syawal, de pa tu nasiulang. Berarti selesaikan jolo, iyaro wajib, apalagi iyaro wajib, iya ko de mujamai madosa ko, iya ko itu sunnah ko de mujamai rogi mo. Ya kan makkiro. Sehingga makkeda selesaikan jolo iya tu. Engka to tau panrita nasepekko ko macipi wettue. Nah, iya Syawal e kan siulenni. Iya masselewe wedding gangka 11 uleng. Salama de topa natama Ramalang, bakka ko tama Ramalang namacapa malliweng suru sellewi, nappa makkamaja fidyah, makkamaja kafara. Kafara apa itu? Ibe ko nasa, pale yolo ni jolo, naseng itu Syawal e, apa itu Syawal e macipi wettunna. Apa iya ko masselle ko tu, na laba Syawal e akan mupigau. Kan de namappuasa Syawal. Sapa engka mopa 11 uleng, ina makkedai, "He, iyaro de napalaba inasa mujami gale butuh lettu 11 uleng." Aku mate. Itu, jadi, makkiro. Ini tu ampe tau panrita. Mega rupanna pendapat, iya ko makkuani rupa, tapi teni, kega tayakini makkeda, cocok sedding iya, iya, to lagi. Tapi aja tapasala iyaro de natolai. Apa engka motu dasarna. Makkeda pekko ni ko de napada pendapat e, napada le panrita-panrita berarti namala pendapat. Engka na kaidah, al-mukhti'u al-ijtihadi lahu ajrun. Makkeda iya ko salai batena tau panrita mala ketetapan hukum, iya ko cocoi, lolongengi dua appalang. Iya ko salai, lolongengi ciddi. Makkeda magi nengka nalolongeng nasala, hadiana kajiwi agamae. Makkitu, tapi ri sesena tau memenuhi syarat menjadi mujtahid. Orang yang berhak mengeluarkan fatwa. Apa iya tu ya, Pak? Depa tu ke fatwaku, makkeda kamaki pendapatnu, Ustaz, tania pendapatku. Pendapatna mi tau panrita, iyanaro waccuri. Iya tu ya pada mappalayangnge. Jadi engka tu pannasu, engka pelayang. Engka to tau manre. Iye di masyarakat e tanre bawanni. Aja na takkutanangi makkeda aga pabbumbuna, aga paggangina, pekko cara nasu. Iyanatu mega makkokkoe, mana dalilnya? Kiri moro, diga puppaui. Makkeda gurutta, iyatu ampe de nipoda haddesa'na, nasaba engka manamo haddesa'na purani nabaca tau panrita, de na mungkin napigau ko de gaga dalelena. Magi pede napodang makkodokki haddesa'na nomoro seko haddesa'na ki kita akko. Na tania tu mena sapa paggalu, utang amu na galu na mena urusu. Kan makkiro, iyo ko passikola mesti poda. Oh iya haddesa'na. Oki kita e monro, iya tau panrita paui, makko alasanna. Bagi yang menuntut ilmu. Kemudian bagi yang mau menceramahkan, mendakwahkan, apa natanai kamma ko te matu makkeda kinri pole, na de mupahangi, yo pui di pasae, pabbalue ake ko me urus urusatta. Yang penting tajamani. Kan makkitu, sehingga ada orang yang melonggarkan itu tanpa melihat. Padahal engka maneng dalelena. Bahkan iya nasengnge pemmali tomatoatta riolo engka dalelena. Bukkai kitab Imam Zarnuji dalam kitab Ta'lim wa Ta'lim. Iya mana tu nangka pemmali, de nawedding sanre okko daung pintu, de nawedding bukka jendela ko pura massempajang assara, de nawedding to masserri tengah benni, masserri ko wenni okko bola. Engka maneng dalelena. Cuma de mi nengka dibaca, idi ampe tuli pasala. Itu ada semua hadisnya, dan itu memang ada di kitab. Imam Sarmuji itu kan menulis dalam kitabnya. Nah, makanya ya ku ya Bapak Ibu sekalian, agguru muki matteru, iya ko de patalolongengi pe aja tapasala, akkeda make de pe ya uruntu dalelena itu. Yo ko bikong kana tau panrita jamai, aja takkeda salah jadi. Selama ada dalilnya silakan jalan. Makkiro. Iyo ko makkokkoe, iyana penting. Iya ti aja empai maderri ka makere-kere. Iyo ko makkokko asesa ustaz sewe, iya ko de na sesuai sibawa pendapatna, nasani bid'ah. Ah, na iya ko makkedai tauwe bid'ah, cappa'na tu neraka. Kan begitu. Berarti napodangi te makkeda, ah, bid'ah iya tu, berarti makkeda iya mujama iya tu, tama ko neraka. Kan makkiro. Padahal iyaro to panrita ko berbeda pendapat, makkedani iya ya uyakini cocok. Iyo polena iya mi cocok. Salah bisa saya tu. Apa alasanna de na mungkin dua cocok? Tette ciddimi. De na mungkin tiasangnge kebenaran dua, tette ciddimi. Iya ko makkedaka 10 iyaro siaga. Engka mette makkeda dua tambah dua. Mette ko makkeda lima tambah lima. Mette ko makkeda pitu tambah tellu. Siaga cocok ko makkiro. Tanna cocok manammo. Ah, makkitu. Makanya kebaikan itu kan mutlak. Al-haqqu min rabbikum. Ustaz, kebenaran itu dari Tuhanmu. Untuk jalan menempuh ke situ, yang penting engka kaidah, yang ikut saliwenna kaidah, yola salah. Kan begitu. Makanya ini penting. Makanya itu ko agamata, maka tu tiga, Pak, termasuk makie. Pura massempajang. Saya perhatikan imam kita. Aka siaga nabaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Engka baca katellu to, engka to baca kapitu, engka to baca ka-10. Magi-magi na mega rupanna. Iya ko tau de nengka nalolongengi haddese'na ro napasala. Nasai magi natambaiwi, engka to makkeda magi nakurangi. Iyaro akkatellue memang ada dalilnya. Istighfar tiga kali, kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Tiga kali itu diampuni dosanya. Tapi iya ko ka-10-i, itu juga ada hadisnya. Siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir 10 kali di waktu pagi dan petang, namo pada eganna busa wae ko tasie dosana, tapi addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Kan masing-masing beda tuh. Addampengeng dosamu engkami, namo pada eganna busa wae ko tasie, tapi addampengeng dosana. Allahumma ajirni minan nar. Aka siaga baca? Kebaca kapitu, kebaca katellu. Na Nabitta memang to makkeda, iya ko mubaca katellu, tatutu pintunna neraka. Iya ko mubaca kapitu, mumate iya tu benni, ijami ko isi suruga. Kega meto tapake? Idi mani, iya ko meki baca katellu, patutuna pintu neraka. Iya ko meki baca kapitu, ijami masuk suruga ko mate ki iya tu benni. Itu raka Nabitta ko mubaca, ko wenni mumate, aka cijam, mubaca kapitu, mumate, ijami ko isi suruga. Iya ko mubaca ko essoi, mumate ko essoi, ijami ko isi suruga. Kenri melo mate ko de nokkoro. Iya ko de na mangaribi lettu subuh, pura subuh lettu mangaribi, de kan rato ri mate lainna. Idi mani kasiaga meta baca. Iya ko meni male patutu pintu neraka katellu. Kan begitu. Jadi masing-masing ada hadis. Cuma kadangkala karena keterbatasan kita membaca, sehingga kadangkala makan, ah, maje naleang, de naleang, pada leang mi melo nala. Kan makkiro. Ini mesti dapat. Jadi, makanya tagguru mi matteru, iya ko engka ka makkeda, oh, magi ro na mega. Ah, itu kan kama to sikkiri tu de dihitung. Apa engka tu gurutta, tomatoatta Paja Parlangko. Saya ketemu di Makassar. Napodang makkeda engka nengka ulurenni gurutta Kali Sidenreng, mappammulai menre okko tena bismillah. Iya mana napaja ma bismillah lettu manyokoro. Lao tane makkeda siaga bismillah ko naseng maja nengka tuli bilang, tau sekke me tu nabbereng tu nabilang pabbereng. Hah, kan makkiro. Jadi kan masing-masing beda. Tapi ya ko to melo masuk ilmu hikam kan ada hitungan. Siapa yang membaca 21 kali sebelum tidur, Bismillahirrahmanirrahim, de nakennai sihir, de nakennai gangguan jin, de to nenreki panga bolana, de to nala dempa bolana. Yang penting mabbolaki okko, onrong matanre, okko wiring salo mabbola, tapi nakenna banjir tu. Kan makkiro. Artinya tidak akan kena banjir, bettuanna de nalai bolana lempa. Kan makkiro. Dan itu kan basmalah. Tapi yang dibaca akka 276, kan lagi gunana. Apapun hajatnya akan dikabulkan oleh Allah. Dan itu masuk ke ilmu hikmah. Jadi madupa-dupa, ini mani, Pak, ya ko tabaca ke 41, ya ko engka gaga cialaku, ya nanti tapake. Mabbalu tana ki na cialaku, baca ke 41 selama 40 hari. Niatkan untuk barakatnya dimudahkan, insya Allah itu akan laku. Ini makkeda, namo na dara ko cialaku ya to dibaca. Kan makkiro. sudah praktekkan yang begitu, padahal bismillahnya. Itu sampai Pak tassiddi masalah kadangkala ya, kita nggak masalah. Istilahnya ko mangkalingaki ceramah, ko makkaresiko, ko makkaresiko. Aja mo tamalasa jolo, makkeda, oh, takkalinga kada, oh, padilanya ke sini. Padahal itu di dia tu, ya ko siddi mi di, dia cucu kemisi. Tapi iya ko gannani dua di dipasserri, leni tu gunana. Iya ko 300, iya wedding yasserring aroppo. Tapi iya ko 10 ni na batu pada pajagure de nulle lesse. Iyo poko sisebbu didinna namo pada pajagure wedding to lesse ko lai soro. Ka makkitu, makko matu tu passidakka, Pak. Iya ko 5000 tasidakka na meloki mappalesse. Iya ko bala madenni cocok ni wedding sellesse. Tapi iya ko lasongi melo palesse na 5000 de nulle lesse. Ade nulle kedo. Nah, makkitu. Iyanatu ampai engka tu ko makkeda dawu mardakum bissadaqah. Borewi lasamu nasaba passidakka. Ita mati jolo lasatta, iya ko sama-sama bolo mi wedding satu. Tapi iya ko kanker na 5000 mi makkeda malaikat, madottoro ko lagi 10 juta. Mana ke 5000? Makkiro. Jadi istilahnya tu ampai makkeda ipasikapangi agamae narekko to makkasiwiang. Tali ukurang aleta, pada mi ko engka gaga illau, Pak, maega to maddareke, de ja nitarima doku, Pak Ustaz, maetta na millau do, maga memang bate millau do. Kadangkala kita kan berdoa paccau-caurang ni. Paccau-caurang, so sini millau illau, Salasa le illau, engka si Araba le si illau. Kan makkiro, padahal iyaro malaika e kan kami si pinalaporo. Namo tu malaika e malah solo to mita ki, ada kita cini. Kan makkiro. Mestinya paham to. Kasini de pernah lapor, Salasa de pernah lapor, Araba de pernah lapor, nacatat ni. Kamisi pi matu nalapor. Makkiro. Sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau motor, namo malaikat malah selalu to. Kadang itu mi mau cinai. Nai wenni mana itu millau motor, maju auto siassewe. Makkiro. Magi ko engka ana'ta to, moto i, Mak, belikan ka sepeda. Sisenna moto ki, Pak, belikan mobil-mobil. Senna moto siki bajanna, Pak, belikan motor-motor. Senna bajanna, Mak, belikan es krim. Paling es krim Italia mi namekko. Namakkiro yo pokong kanana minggu esso-esso tuli makkeda belikan ka es krim, belikan ka es krim, belikan ka sepeda, moto ki, Mak, belikan ka sepeda, pole ki kantor ada juga sepedaku. Siminggu mi makkeda belikan ka sepeda, belikan ka sepeda, kong kamu di tetap taliangan. Kan begitu, begitu juga Allah. Makanya Nabi Musa millau doa 30 essona to. Lai suro Nabi Musa tambai bisa 10 essona. Pakene 40. Iyana tu nangka kaidah napake tau panrita makkeda, iya ko mego itarima doammu, 40 essona aja murubai. Iya naro tuli millau. Imam Ghazali itu kan anu kan, ijabu doa arba'ina yauman mania. Iyo muko susu ileang, namu malaikat makkeda hede pajabanna ji muki, iya tu desa kadaga. Ya kan begitu. Iyana tu ampai engka tau panrita makkeda de, accuri paddoangenna imangnge selama 40 hari supaya doanya mustajabah. Nasaba kan dia tattola-tola ko imangnge to. Makanya itu. Jadi agama itu, Pak, sebenarnya gampang. Mesti tomi tu irasapi, ya guru to, Pak, ya ko tania metode pake ai. Manrasaki. Ini kapan tahu tu? Nanti saya. Moni mo, Pak. Oh, moni mo. Iya, iya. Kan makanya itu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu butuh metode. Aja takkeda, "Ai, cicengi mi," kan kato biasa makkalengi. Titai jalurna makkeda, "Oh, iya ko makki, makki gunana." Saya kasih contoh. Kato massumbang. 2000 rupiah siesso. Subuh-subuh massumbang 2000. Engka to tau ciceng mi nawaja, ciceng mi suleng. Setiap tanggal 1, 300 sebbu. Naseng mega sumbangakku daripada 2000 siesso. Mega memang nilaina, tapi rogiki. Ya nengka tau massumbang 300 sebbu, tapi setiap tanggal 1 setiap bulannya, beda iya tu sibawa 2000 siesso, 2000 subuh-subuh. Magai? Apa iya ko massumbangi ko subuh 2000, millau dosi malaikae. Iya ko bajanna massumbang siki, millau dosi malaikae. Iya ko ciceng mi siula, ciceng mi millau do, istirahat mi ko pura. Kan makkiro. Ka haddese'na makkeda, iya ko engka tau massumbang di waktu subuh atau di waktu pagi, ada dua malaikat yang diutus oleh Allah memang. Iya ko de nassumbangi, lao doangengngi na macipi pakkalinonna. Iya ko massumbangi, malaikae millau doangengngi na masagena pakkalinonna, sempoi addalena, pasalama'i taunna. Jaji iya ko subuh-subuhki massumbang, subuh-subuhki nillau doang malaikat. Iya ko ciceng, ciceng mi. Makkiro. Makanya namanya tu malaikat itu ya kalau makkiro. Jadi, maderri dia makkeda apa dia, iyana tu ampe makkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge namo madicedde. Makkiro, daripada ciddi juta cijami sitaung, iya ko malebba ramalangi. Rugiki, karena kita mau minta doanya malaikat. Kan makkitu. Jadi usahakan pakkeguna ro, Pak. Makkuami itu sitongenna. Intinya kan begitu. Dan semua manusia itu, Pak, akan diuji. Aja takkeda kega amala kaminang makessing makkeda. Yang amal yang paling bagus adalah sholat berjamaah. Tennia iya tu ko imam, apa tette iya mabberjamaah ko imam. Coba direrengeng. Makanya ko makkutana sahabat, kega amala kaminang makessing ya Rasulullah. Nite Nabitta, oh iya te matengnga moto. Makkeda sholat pada waktunya. Sisengka sipole, mana amal yang paling bagus? Makkeda Nabitta, berbuat baiklah kepada, perbaiki akhlakmu kepada istrimu, nasaba isseng makkeda paleppa-leppai. Makkutana si kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, berlaku adillah. Pole sisidi kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, perbaiki hubunganmu dengan tetanggamu. Pole sisidi kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, bersedekahlah. Magi nisseng Nabitta makkeda tau sekki, tapi mega gaganna. Jadi sitongenna makkeda itu panrita mali kesimpulan, kega amala kaminang makessing, sappai kega kaminang marejji mujama. Itu. Iya ko to paccecereng, amal yang paling bagus, menahan emosi. Kan makkiro. Iya ko to masekke, amal yang paling bagus, bersedekah. Kan makkiro. Iya ko imam makkeda amal yang paling bagus adalah sholat berjamaah, na tetap berjamaah, Pak, jamaah mancaji imam. Kan begitu, makanya masing-masing beda itu, Pak Bu. Jadi amal yang paling bagus, coba cari mana yang paling berat. Makkeda wae, iya paling marejji, Pak Ustaz. Moto massempajang subuh, iya itu amal yang paling bagus. Karena magi, semakin tinggi perjuangan dalam ibadah, semakin besar nilainya di hadapan Allah. Kan makkuami tu, jadi itu tu, Pak, ya mau tanya Ustaz mana? Yang penting tulle pajokkai agama ko jama-jamatta. Iya ko tukangi alempuki. Aja na 5 meter tajama, 3 meter, 10 meter tapau. Makkiro. Ko kontraktor siaga umpa'na makko tu jadi pau. Ka pappasae, pabbalue, maga timbangeng mutosi. Aja na 50 sebbu malliangngi makkeda, de'pa gaga, de'pa namo modala'na, de'to nadapi, padahal malliweng iro. Kan begitu. Jadi kita diuji masing-masing ke situ. Ya, ko guru sikola, pakkantoro, kega diuji dengan pekerjaannya. Aja ka mattama ko kantoro, tette serapi mutama, tette dua murewa, nappa tarima ko gaji full. Korupsi matosanna itu. Ustaz diuji apanya? Keikhlasannya. Nonroi jancinna, Pak, maderri tu ustaz e, purani nakadoi. Sisenna engka talipongi pole mabela naseng, batalkanni riolo. Kan begitu. Itu diuji semua, Pak. Terus kami makkeda ujian nanti pada-pada de. Itu apa sahabat Nabi tadi itu nasiaga ustaz. Utsman bin Affan padangkang, Muaz bin Jabal padangkang. Mega kan padangkang itu. Tapi ya, ku ya dangkangengnge, napallebba sellengengnge. Kan makkiro. Jadi ancaji ustaz manengngi, okko jama-jamatta, ya ko paggalungngi. Tapajokka kan makko aggalungeng ki biasa. Aja tuli tatarai pitaunna tauwe. Ya, makkiro. Jadi, iyana tu ampai kadang kita akan ditanya sesuai pekerjaan kita. De na mungkin tu ko paggalungngi tane makkeda made mau dakwah. De. Palingan ana'e mi kewajibannya to, keluar sibawa baine, na pura tacaramai baineta, mo de namainga ko pura mui tapodang, ana'ta ko tasuro lebbi massempajang, na mo de nassempajang ko tuli tasuro moi. Engkana tu yappadang pura maka tuli suro mo, aku de to tu namainga. Ina tu ampe makkeda to panrita, iya ko pura musuro anakmu, Puang Allah Ta'ala monri mappesanre, Puang tabu talingi hidayah. Apa namo mattuli te maccarama ko de nampai mainga Puang Allah Ta'ala, de namainga. Manessa sahaba'na Nabitta makkega to, di masa orang yang ketemu dengan Rasul, amurena lagi Nabitta, Nabi caramai punna mujizat. De na mainga apa Puang Allah Ta'ala pemalingi hidayah. Kan makkiro, apalagi ustaz ni, de bajang. Kan makkiro. Jadi ini penting. Jadi kadang-kadang kasih dia tu tau Pak itu biasa sadar bukan karena ustaz. Tanya ustaz, pasada, engka Pak tentara, ikanna napaccarama, caramai de namainga, tau bebe mana caramai. Nappa mainga. Karena ku yaseng, iyaro tau bebe, iyarona markas nanola ko lewat sempajang. Tuli naruntui makkandang okoro la, pos-pos e ko lale. Iyaro tau bebe, tuli colo mi nati, nagoreng. Nappa naceccengi colo, nappa narella limanna, nappa makko, nappa majjallo lo monri. De napahang iya tentara, kada aga je maksudna tau bebe tu nagoreng ka ko le massempajang. Sisenna natanai kadaga maksudna ero. Lai podanna koro sibanna, ero macce pahang basana to bebe nasona podangi. Makkeda lao massempajang itunu tu tai matu ko sumurri. Nappai mainga. Padahal ganna tau jago mabbicara ceramah ini mainga karena dari situ Allah bukakan hidayah. Kan makkuami tu anu tangnga motu. Madari engka tau boto cappureng mani duina de nagaga lellung di pusat toni taddenjo ko tangana la nappai mainga Allah pun. Madari makkuatu, Pak. Jadi kadang kalau Allah memberikan hidayah itu sederhana. Melo ipapusai te makkoto cinampa tau. Itu ampe makkeda gurutta jamumu bangga ya moro bang melo pekku carana nacapaki deceng. Makitu, lebih miku makkeda mantap parema daripada makkeda mantap mustas. Begitu. Pak ya nakkeda mantap mustas, mantap pabbere jama, berarti paja itu masuk pajak. Itu. Iyo, pokok makkeda mantap parema, bettuangan apa aja itu manci parema. Kan aku itu. Jadi, sebenarnya kan begitu, Pak. Makanya agama itu disentuh untuk semua lini. Aja takkedai tau maja sifat, tau masabu-sabu, paso, bisaga, kumi tidak. Dekati dia dengan pendekatan. Kalau bukan memang. Alengi pemahaman. Iya tu alengi hidayah, Pak, cinampa, na saling menemu. Begitu aja terus makkeda hanya tau anu. Belum tentu. Kadangkala mereka yang mendapat hidayah. Magana sipa'na Umar, Pak. Iya kongka makkunrai lalo, na nabotori tau mattampu, napue hawattanna, naparessena, na dia natajeng ni mana. Ko lali makkunrai nangkero tau mattampu, botori jolo, arwani garo natampu tau makkunrai, makkeda sibanna, ya arwani makkeda apa makkunrai, lolo tikkengi. Musesse iwettanna nigi-nigi pakala. Inapui iwettanna makkunrai, nakkai nasaroani anakna iko malai. Tapi ketika diberi hidayah, justru dia yang pertama berdiri. Aga napau? Niga de namelo yatim anakna, de namelo janda bainena. Cio dia aga napau Nabitta. Jadi makkeda Nabitta, iyana sahabatku nomor 10 tama suruga. Begitu padahal dia ko sifatna makko mani. Makanya begitu, ndak usah kita terlalu ini alergi dengan orang-orang yang belum mendapatkan hidayah. Sebab makko memang itu, makanya yang kedua Nabi, Pak, mazhabna dipake. Nabi Yahya dengan Nabi Isa. Yaitu Nabi Isa tu disigari tau masalah. Ya Nabi Yahya tu disigari tau makanja. Ayo paboto ini nasibawang makkunrai salah itu. Itu Nabi Isa makko tu sifat. Tu lo sigaro ko tu. Laitanai Nabi Isa, makkeda iya ko Nabi Yahya de, tau makanja lenni ulama mi nasibawa tau makanja. Itanai Nabi Isa makkeda, magi ko tau masalah musibawa, nasawasa Nabi ya. Iya tu Nabi melo padecengi masalah. Pada dottoro ya aja tu tau madisi musibawa, tau malasa. Kan tugasmu apa dising? Makkiro. Jadi iya Nabi ka, tugasku untuk padecengi tau, renrengi tau pole ko masalah, tau de nasempajang, ikut tama masigi, pekku carana nayaja. Itu apa jamaah tabligh, silakan jalankan tugasnya masing-masing. Iya lo matabligh kau ni. Engka tette tu, engka tau tu dinagetteng. Tamu ko tu kampung tette engka aja tu sitakenni. Tidak salah bulan engka na tu kongka jame tu jama-jamangi. Kan makkiro, daripada ni kamadaku nasabaka hadis Nabitta, "Man mata wa laisa fi unuqihi mata maitatun jahiliyah," kata Nabi. Iya nengka tau mate ko tu sidde kampung, na de nengka tau mangkalinga pasang-pasang agama ko tu kampung, de gaga dakwah, mate jahiliyah te ko tu, yo ko pura mui dakwah na de namainga, kade to na to. Ini penting, Pak. Itulah sehingga penting yang dikatakan dengan dakwah. Makanya itu agama, jadi aja tasussa aleta magguru agama, ya ko engka natulle jama makkeda seko, makkeda ya de ulle mappuasa, Pak Ustaz. Yang penting jaji sikirita. Makkeda de ulle massikiri le, ya to ko mangaji magala, kan itu tetap anennungeng. Kan masing-masing ada kelebihannya. Engka itu tau ulle to mappuasa, ulle to massikiri. Pokoknya jama maneng. Pada berarti Pak Balu. Mabbalu buah toni, mabbalu bola kasi toni, mabbalu tarigu toni, makkedani barang natarala. Itu, engka to tau sirupa mi nasi matai. Itu, mabbalu tarigu mi bawang. Itu. Jadi, makko mato tu, kehidupan agama juga begitu, Pak. Dan kadangkala memang hukum agama itu sebenarnya saya sering mengatakan begini. Iya, ko napatujumui te agama, insya Allah. Maccio tu dalle imunri. Maccio tu. Apa asennangka ko mero to? Pak mega tu to nasa, saya kemarin ditanya, Pak Ustaz, kega biasa si teman-teman dalle, tak biasanya dalle, magampang, ko miko missengi kada pappe dalle. Iya mu manyameng okko tu aga dalle na iya tu. Iya ko anre, muanre na manyameng pappe nadimu, iya tu pappe dalle, apa iya ko masalah muanre iya tu tatta. Tanya pappe dalle tu istidraj biasanya. Pada mui bola itu, namo apa tattingka bolata ko de tonro matinro ko ri laleng naraka to iya tu. Namo motokko mi bolana te makkontrak ko mamma tinro ko manyameng kininnawa ki monro ko tenna siba wija-wija. Itulah nikmat. Tapi ko matattingka bola, dena to monro, tuli masalah mi matinro. Tania nikmat itu istidraj mi, karena pemberian itu adalah amanah. Ketika dia kita nikmati, itulah nikmat rezeki. Ketika kita tidak nikmati, itu istidraj. Maka itu, Pak. Jadi, kehidupan sebenarnya itu sederhana. Maka engkau tone anu menyamo padale, nah, belum tentu. Kan begitu. Mana yang membimbing kita ketenangan, mana yang membimbing kita ke jalan yang diridhoi oleh Allah, itulah sebenarnya nikmat sesungguhnya. Jadi aja takkeda nyameng pa anu tuli manu nanre, namo becok lada mi nanre, teko tuli manyameng kininnawa tama, maka nyameng, Pak. Itulah nikmat. Daripada manu tanre tapi nakenna penyakit gula tuli massonti. Kan begitu. Ini yang penting. Makanya pahami agama ini dengan sederhana. Aja tamelo paksakan aleta makkeda harus makonda. Itu apa ya, Pak, de makkeda ko engka ustaz guru muki matteru. Tetangga Pak disseng Taala tu. Makanya itu ya, saya senang mendengarkan ceramah mulai dari Salafi. Saya dengarkan ceramahnya. Oh iya, napa salah ini? Oke, malah pendapat. Iya to panrita napatuju nasaba ki mala pendapat. Ya ku irisseng timbanganna kan selesai to. Pada ka ko ilanna motor, Pak, engka motor Mio, engka motor Beat, engka S-Max, engka N-Max. Ke motor lagi ni motor ta. Makkeda ya motorku, Pak Ustaz, N-Max, mage, cocok. Tapi ta coba ni gare ko cocok na bulu. Ya natanya motor terakhir napake, de nulle menre ko tiasi. Jadi kadang juga agama begitu, makkeda oh cocok dipake ko, memang cocok masyarakat. Tapi kan begitu. Jadi aja na, aja mo tapermasalahkangi karena ibadah kan begitu. Yang penting mappigau deceng maneng mui tauwe, dukuni matteru. Itu walaupun nanti ada yang kurang sempurna. Pak mega tu tau nas, itu kedian mengaji tassilampang cakkarudu. Dia na balik gaga. Engka na tu kong kana baca. Itu kan begitu. Nah, ini yang sebenarnya penting. Makanya apa pengajian ini matteru. Pak, iya tu pengajian ni mako mero, Pak. Tapi iya tu tau melolongang apa lama ya kan pengurus upacara matanya, upacara matanya. Apa iya tu paccaramae nanti diamalkan ilmunya, tapi iya pengurusu'e nasaba alena murusi paccaramae nangka, alena to murusi jamaah. Jadi lele wali tu nalolongeng. Padahal itu to mabbangung masigi, Pak, mana bangungan istana tu dalam surga. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Pada masigi te bangun mako. Magi iyaro to massumbangi untuk pembangunan masjid, bangun bola ke dalam surga. Apa maega metto appalanna? Tau bangngi okko tu, tau maccaramae, imangnge, pabbere jamae, pangurusu masigi, pasipulu maneng appalanna, nappa iyaleng tau mabbangungnge. Gitu. Betul, tapi de dikurangi appalanna imangnge. Tapi iyaro imangnge onna, de tu nalai appalanna makmungnge, de to nalai appalanna pabbangnge. Appalanna tongeng mi pa mancaji imang nala, pada mi pabbangnge tu, appalanna mi mancaji pabbang, de nalai appalanna imangnge. Tapi iya tau mabbangung masigi, ina ipasipulung manengngi, ha? Panitia masigi, passerri masigi, pabbang, imam, makmum, ipasipulungeng maneng magai. Nasaba degaga tau pa, degaga kama, degaga imam, degaga pabbere jama, ko degaga masigi. Kan makkuamiro. Ina tu ampai bangunga bola. Oke, lalu nasuruga nasaba nabantu. Ya, jamona mega, Pak. Namo 2000 mi, 100, 5000 mi, yang penting are makkedaki ya samme sisa, manessa ni maddekke iya tu. Pak, iya kodi badari aleng ustaz e. Iya. Maccarama nappa ria palloka nappa nalia basso 40 messona tu. Walaupun ada ulama mengatakan yang penting sudah diniatkan untuk amal jariah, mancaji amal jariah ni. Tapi yo, pokok manessa maddekke manessa ni. Itu ampai makkeda, manyameng itu ko kampong ta, Pak, samme mi ka de masuk di 75 sa. Daripada ko wamena, 750 sebbu sisa. Makkiro, apa tanpa namu pa 500 sebbu, pa 10 kilo, 10 sebbu tampana sikilo, nai pappasawa, jadi 500 sebbu, lina 250, berarti 750 sisa. Iyo, buku kumi 75 sebbu, makanya mau tu masuk. Nappa de ko engka gaga sidekka, Pak, de gaga basi-asi ko massidekka mu. Imo tu kuncina. Iya itu tau mega masih sapakkalinoanna makai kaddi. Iya, apa kami itu? Nasaba ka Puang Allah Ta'ala nalengi awana. Nah, tes itu Puang Allah Ta'ala paturungan dalle. Oh, de pernah pasu, nulle de mo pernah ganna nasaki. Tambai si. Ai, de mo pernah sumpah, natambai si. De mo pernah sumpah, ai, napappisau. Mana tu ada di makan lagi pada di media dalle ko Pak Ustaz no si apa sikit. Kiro, kita diuji itu. Ini ya ko nialengi, oh, nak bagian, yaleng nasidekka, yaleng nasidekka, kemudian tambah ini itu. Nah, so ini yang amanah. Makkitu, jadi iya ko meloki lo muya dalle, ko engka dalle nalengi cedde Puang ya sumbangangi. Natesmi iya tu. Makkiro, kan makkuami tu. Allah menguji kita. Makanya Allah tidak memberi beban kepada hambanya kecuali dia tidak mampu memikul. Nisseng mato tu makkeda, "Oh, mabbere ko iye." Mano mabbere. Nda tu nakkeda de tu gaga tau mabessa kasi-asi. Nasaba magi Puang Allah Taala tu titikkangi dalle. Kan kahana anak yatim itu, mau loni dangka gawa. De na memang sumbang. Panitia itu ditala-tala proposal de gaga melo lise. Itu, agi, de na memang sisenna lari otona polo hasna. Ma itu nakannya bala, na de mau patalo ko celleng. Makkiro, mana ka mana sila foto na te dalle na bengkele melo nala. Tuli lao dottoro mapparessa pura si paressa darane, paressa si kolesterol na makanja manammo, malodi sisuro waje, nappa ibili matane disuro waje 200 mani. Dallena dottoro melo mala pa eko lali cile kan ngede beli. Kan kahana tau itu kan makkuami tu dalle silele. Nataroi dallena Puang Allah Taala kasesi ko tau sugi. Kan makkiro, nataroi paddissengenna Puang Allah Taala kepada ulama untuk dia sampaikan. Makkuami tu, Pak. Makanya agama ini harus dikawal oleh dua orang. Yang pertama orang kaya, yang kedua adalah orang yang akhlaknya bagus. Ambillah agama dari dua orang ini. Tau sogi na mabessa, kemudian orang berilmu dan adabnya bagus. Supaya agama itu terjaga. Pak, namu maga tanre ilmuna teko majasi, Pak, ya, SD na barakka. Itu. Namu mariawa mi paddissengenna teko ko manja mui adabna de na pabballeang maga, insya Allah mabarakka. Itu pe to matotta tu dulu de na matanre sikola, tapi ya ko kenapa ujaji? Millau doang mi salawat mi nabaca nappa mula de nanre balao. Iya makkokkoe ina ibaca ni ayat kursi, qul huwallahu, Fatihah. Mage nanre ni balao, mage tu pabballeang. Ini kan begitu. Makanya ini yang harus kita pahami bahwa agama itu kan begitu, harus dijaga dengan adab. Karena di situ itu monro barakka. Nah, yaitu apa, Ibu? Sederhana sekali. Jangan sombong dengan ilmu, jangan sombong dengan ibadah, jangan sombong dengan kebaikan. Karena yang dinilai oleh Allah itu, inti dari semua ibadah itu adalah keikhlasan. Itu kunci. Itu apa ya, saya ikhlas, Pak, rahasia memang tuh. Rahasia. Makkedaki ikhlas ka massumbang, Pak Ustaz, makkedana karena Allah. Belum tentu. Belum tentu karena Allah itu ikhlas. Apa engka tau, Pak, napau asenna, Haji anu, 100.000. De na marigaga. La Uppa, 200.000, de na marigaga. Ko niat naga supaya mengingatkan orang supaya bersedekah. Atau engka tau sogi ko maka sekeja massumbang. Jadi tidak pena. Napau la kasi-asi, 1 juta. Supaya tersinggung. Itu kan niatnya dakwah tuh. Ide tu de na dinilai itu langsung maka de dinilai maka de urusan Puang Allah Taala. Iya na makibuana deceng te illau doangenni. Makanya tellu agaga, Pak, ini terakhir. Tellu agaga tu manessa lettu ku Puang Allah Taala. Yang pertama istighfar, manessa lettu. Sebab Puang Allah Taala minonrila. Yang kedua salawat, pasti lettu itu. Yang ketiga, yang pasti kita dapat manfaatnya adalah sedekah. Ya ko de mulolongengngi appalanna ko sulimu, tetap mulolongeng ko lino. Pak, magi jenengka tau, Pak, namabessa mo ko lino, namo maga jana ampena ko mabessa tau, tadde mane tu ampe jana. Ina tu nakkeda guru tenang ka tau pura mappigau dosa maraja ladde dosana makaladde gajana, suro mabessa massidekka. Tadde manemu iya tu. Jadi salah satu cara menutupi keburukan di masyarakat adalah banyak bersedekah. Kita di gare ko kata magala massidekka kan tau pakanja'na padahal maka aja sifatna biasa. Itu kenapa? Karena memang begitu. Orang yang gemar bersedekah itu ditutupi keburukannya. Oke, jadi ya tellue, Pak, kita jam insyaallah. Massalawaki, namu kepuji-pujian ni massalawa maki appalang tu. Pak, tetap ni lo doang malaikat istighfar tetap lettu ku Puang Allah Taala. Sedekah pasti didapatkan ganjarannya. Walaupun hanya di dunia, nanti kalau di akhirat dia bisa tidak didapat. Tapi ko lino tetap melolongang. Jadi itu tau massidekkai mabessa namu kapere, ko massidekkai matteru malumo to tu dalena. Iyatu ampai Cina katiasa pensui. Iyatu Cina ya, Pak. Oi, napuji ladde tu massumbang. Iyatu ampai maka tiga sumbangan na Cina ko masigi, kalalo Cina madari bangun masigi. Magi nasaba napuji ko tampa ibadah, Pak, malomo dalle. Jadi itu nomor tiga, kan makanya itu Puang Allah Taala. Ya ko mualinga cidi, wale ko 10. Kan makkiro, tuli tambah iya. Iji namo tu tau de na makanja tappa nako massumbangi, itu luar biasa. Makanya ada orang itu jor-joran sedekah. Tapi nanti toki to gamata massumbang matteru nasabari dikasiasi. Dia nanti bija-bija, nah, itu jadi masalah. Nah, jadi ada batasannya, jangan berlebih-lebihan dalam agama. Saya kira, ya, no pengolongi Bapak Ibu sekalian, magi-magi na pabbarakkai Puang Allah Taala. Yang paling penting sebenarnya upasangangi ibadah itu yang penting makasihan. Ya, ko makkeda sikonya kemampuanku, Pak Ustaz, silakan. Cuma tingkatkan, terus berusaha meningkatkan. Pak, itu teppe'e kan masuk utama, Pak. Ya, ko engka teppe'e, makanja si maringa seddi. Madari makkeda maji de penaloro, maji de penasaran. Kato tu nang kato makkeda, wih, masalah sih. Wih, loro sih. Si daruna seddi, ya, itu maka begitu. Jadi kadangkala itu matana ale lo maberjamaah, kadangkala juga ringan. Itu kita diuji di situ. Maka guru tai ku marajing musa di lo maberjamaah, agang kuliah di joka, matanre apalagi itu karena imanmu diuji oleh Allah. Iman kita. Jadi, aja mau ta, istilahnya biasa-biasa, agama saja begitu, Pak. Nggak usah paksakan diri. Saya kira ini yang penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya. Itu kami makkutana di. Oh iya, alhamdulillah. Mudah-mudahan engkau di bobot tabawa dewa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.